Viewers, tuni hi lai ka kho hi, lai kho nung langa ka toilet hi, lai hi ka kho. An chanu a vang kho a dinga hiche in hi Taj Mahal. The Taj Mahal of Chanoujang kiti chu. Hiche hi en tua hi. Tunia hi lou, thinglhang lou lang uva cha ngahna ka kon diu ahitan. Tuhin kon ven. Kei hi last pen ken ka kho jong hi. Phat le hun kinei lou jin a toh kiboi jin. Ka vah jou pouvin lang khu hoi jong ahin. Molsong kitonna jong ahin. Hitia hi. Khu thatna cheng kei vin ka kho uva hi. Jonglha jong amin. Jonglha ga. Toh hi hin. Mot jong, jonglha jong. Kho uva hi. Hin. Tahi. Bulei cha ngah dinga kon kei tauve guys, tuni hi. Cha ngah pa jong in vet diu hin ban le. Vaichi kon. Wa jong in nu kap kit diu hin. An hung keng na vet tete diu hi guys. Lou lampi tai guys, lang lou lampi hin lang ai kan. In um na lai in. Khu hi gari tul hi toh. Khu gim nung tabang in ka um ve, ka cheng bal bal ve, khu jong hi. Guys, lou lampi jong hi, nopmo tha ve guys, tuni gu ju toh. Ha tha ve lampi jong. Kei hi nu kha pen kei hi a. Ka lai ho masang langa hi. Mi sagi. Pasal sagi kon ahi ve. Kei hi last lang pa ka hi tai, last pen pen pa. Last guard pa chu ka hi kei. Guys. Ina langa em le nom pen e. Gari a la kitou lou, keng a lam kijot. Damtheina. Kei jong hi fatty liver stage 1 ka hi in. Ka khulang uva hi ka che ji teng ahile. Gari a touna in a ho. Hi ngam jouse a hin. A kiche jou thei pon gari lam. Keng a hita lampi jot lam suh lam toi jotna. Hia i ulsa kai teng ahile hin. Doctor ho advice dungjuiyin exercise plus sweating angai ati ve. Hitia dinga hi. Cha ngah lou thinglhang natoh hi khat in um tiri le. Ka tahsa dinga, ka damtheina ding khat jong ahi e tu chung. Ka sun le le na ho hi. Guys, chilai ho hi, gammang. Gammang hi. Ka sei jong, ka sei khel mai thei, ahilou le ka sei hat ma jong mai thei. Adam le Evi khang a pat nai lai la ho hi. Thing ho hi, kitu kha nai lou hi bou ve guys, ve ve. Langa, ka masanga mi khat ka phai ama hi. Nei lungdei pa. Chanu jang lam suh lam to. Abona kibang chatna jot pa, lungdei pa hi, ka malanga che pa hi. Lam suh lam to khan lou. Asuh jong le, ato tabanga lhai thei, ato jong le, asuh tabanga lhai thei. Lungdei pa hi, lai amasanga che ho guys. Lai hi, nget mei thei hin neo lai a pel dung. Ana kiti ho chu hin guys, vang hi. Kum ijat ma kana boipi talou jiuvin. Hiti hin asingam tan ka sem phat. Ha? Chulai khu pel dung khu pupi kangin abol ahi, guys. Tonai poi, guys. Ma, thinglhang hin khu kimanchah dan ho. Ahi kapdoh nom jeh a, hung kibol thu hin. Lamto lamsuh ijot phat ahin, lal jong um jin, gim jong um ji bou ve, guys. Lou mun kalhung got tauvin, guys. Ana veu tin. Lou mun kalhung phat le continue kit diu ahi, guys. Chomkhat na khongai tariu ta. Ho, guys, jo a. Isei u. Pel dung chu. Ahi guys. Pildung, pildung chu na. Ahi nalai in. Chanu ya nga dang a. Sakap thim pin pin pa. Sa ha tham pi, sa ha kap pin pin pa. Saju. Jo 70. Val kap pa hi chi pildung sim pa hi. Nampi to ve. To na hi. Hello guys. Lou mun chu hung tauvin, jan hia chu ana pan u hitan. Thinglhang a lou vai gil uva lou akigal hon tho ti ngai le chu va hi milim sem thu hi clone ho hi. Amo hi lou in nga pi ju hin. Ma chu hin kipa thu sei ve guys. Pu tiam lou ka lou na hon hi. Maipu. Maipu nung hi ve bo guys, maipu chang den ni le cho hi. Kan khet kit do hi, metama. Tu chunga hi chang den ni le hin ipi sa hi dam. Tu chan hin lou nei te hi. Gam le khat na ngan si vin. Sa kap jep nai pon jan han sam va lou khat ka min chi mai. Um no. Um no. Hi. Ai, hi in guys, ve bo. Khu hi, ka gam u hi. Lang khu. Tu hi November lha ahi tai. Tuni hi date 5 ahi tai. Hi vangin. An hi Chirjang lang. Molin lang. Akun lang ti da. Tuingan. Tuingan tui khu. Tia khu lina ti ka chu block vang ka bol ta pon. Gari ka ga put doh tho va. No jo he ta lo mi gi ne. Gari thum ka ga kitha doh hi. Khu hi lei chang lei hoi ka nei lou jeh uvin. Sun ka jan ka gu hung ju ai la hin gari to lut ni la kan thei ta ai ho ka man ju hi. Na hi, na ni na nau chu hin tuni. Lai ka ho ka na nau la kichai le tai ta. Chung langa um ho jouse hi. Tuni a chang a de kei uvin. Tuni ka chai chai vala ka pho diu. Jing le ka den pei pei diu tai. Cho hi ve bo. Thinglhang maipung. Nanga ho, khonoi langa ho. Nam thil thal. Cho hi. Cho hi. Um ho hi. Neh la va ta lha ta hi. Um nei ta hi. Maipung, maipung, maipung langa ho. Nalai. Maipung. Asi maipung hi lin mong mong hi ve na. Pa ki. Thinglhang maipung ding. Maipung, maipung. Chang den nia. Metama. Nalai maipung metama chi. Chini kiso. Kidu ji mong mong.